Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 8 tarík Januari 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór Rohingya kemor fura luksán, házar maincór begóror ferecani. Arkan State-or larer hamla, Military Council-or hawai jaházor hamlar halot. Bangladecór Election Commission-or toiyari, bút gunibór, Awami League bútor modde zitibór icára. NLD-r hókumotor toiyari, Daw Aung San Suu Kyi-re zelottú nelaibór anctowán corotor halot. Bangladecór APBn fulicor hátot Rohingya gireftar. Amerikanor hókumotor boithók, Turki Kataror Folostin Gaza larái bon goríbar halot. Bangladec Cox Bazar Ukiya Kutupalong toitta 5 lombor kemor bídittún Asimbor uore oin dóriyana raitor 1 baze thaim lóti cúru gorí 4 baze foijjonto oin zoillé dé ibár modde 1500 foijjonto famili ókkolor gór-duar luksán óiyena 7000-or uore foijjonto manúic begóror hálotor modde boni aiccé buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti kem zolonor modde 70-or uore foijjonto mosóit, madrasa, iskul, hospital, héndilla dúafala goré dé zaga ókkol zoli fori sáiye giyé dé híyanor fúañti Rohingya ókkolottún ehónor thaimor modde hána fina loi táka loi yóna beca beci duk fadde híyanor fúañti oinno aró bout kisimor muckilotor mukabela ókkol gorá forer buli yó kemor bídittún ferecanir sáñte hoiyé dé híyanor fúañti zoli fori sáiye giyé dé héndilla Rohingya ókkolore modotor beca beci zoruri buli yó Rohingyar torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Dhaka Report. Myanmar Arkan State-or bútore Military Council-or torfóttun hátiyar maranor zoriya héndilla karunor factory-r modde foriyóna beca beci luksán ói. Ehón Arkanor bútore beca beci zaga ókkolor modde karun nái buli yó Arkanor bídittún ferecanir sáñte hoiyé. Military Council Arkan State-or bútore kessú cóor ókkolor modde larái hóri aileyó ehónor thaimor modde middle line-e laráir modde ziti no faredde híyanor fúañti military-r torfóttu héndilla hawai jaház de fanir jaház loi larái hámla ókkol gorí aiyér buli yó Mok hátiyar dóijje dé dhair torfóttun aziya elan goijjé. Muúmikká Arkan State-or bútore military gáñthi no táke foijjonto muúmikká hámla gorí zaibou buli hoi elan goijjé dé híbar modde beca beci military ókkol hátiyar ore félaiyóna surrender óiye dé héndilla yó beca beci asé buli yó Mok hátiyar dóijje dé dhaite Eino Mahammai hoóde dhai híbar torfóttun elan goijjé. Paukto de héndilla Arkanor bútore beca beci coktor modde yó military ókkolor gáñthire kobza goijjé dé híyanor fúañti larái ókkol beca beci muúmikká bari aiyér buli yó Mok hátiyar dóijje dé dhaite military-r torfóttun elan goijjé. Arkanor bútore laráir zoriya Rohingya ókkolottún zane hefazot tákon beca beci muckilor hálotor modde asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé BBC Myanmar Report. Bangladecót 12 lomborot razar Prime Minister bút goijjé dé íbat 5 lomborot Bároto Awami League-or Prime Minister Sheikh Hasinar hátor modde power re rakí bút goijjé dé íbar modde BNP sára bút gorí giyé dé yián bekanuni buli yó BNP-r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar torfóttun hoiyé dé híyanor fúañti January 7 tarikor modde razar bút goijjé dé íbar modde 119 millionor uore foijjonto maincé bút diyé dé híyanor fúañti 299 foijjonto parliamentor seat asé dé héndilla seat ókkol hásil gorí faretto óile muúmikká 5 lombor baró Prime Minister boni faribó dé héndilla rasta dahá zar buli yó Election Commission-otte héndilla siyasi dhaitor torfóttun elan goijjé. Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun BNP sára bút goijjé dé híba decór bútore kanunir torof bút no óiyona héndilla BNP-r torfóttu yó decór bútore bút gorédde híbar modde decóttar torfóttun bút no dibolla buli aros goijjé dé mabela loiyóna BNP hoóde híbare hóra maincór dhai buli hoi nozoror modde aní bazai aiccí buli yó BNP r uore yó action loibó buli yó Awami Ligor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti yó. Héndilla bút no dibálla aros goijjé dé BNP r zimmadar ókkolore bon gorí rakí ziyól mari, mari dóri háñza félaiyé dé yó becá beci asé buli yó hoiyé. Muúmikká Awami Ligor Prime Minister bútor modé ziti faribó dé héndilla rasta dahá zar buli yó Election Commission or zimmadar Shoriful Alomor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Myanmar NLD r hókumotor hotá hoiyé zimmadar Kyaw Htway torfóttun muúmikká NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé héndilla siyasi zimmadar ókkol military councilor torfóttun bekanuni bon gorí raikké dé hítararé ziyólottu zoldi eri dibálla buli añcthuwán corotor uore fáisala gorá giyé buli yó NLD r torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Muúmikká héndilla siyasi manúic ókkol ziyólottu eri diyóna federal democracy boni aibólla dé héndilla Bormar bútore asé dé dhái beggín loi miliyóna muúmikká noiya dec banaibálla buli kucíc gorí zaibou buli yó NLD r torfóttun fáisala goijjé dé yíanor fúañti yó muúmikká Daw Aung San Suu Kyi re hom thaimor bútore ziyólottu eri dibálla kucícot tákibou buli yó hoiyé. Héndilla Myanmar military chief Min Aung Hlaing edde Chainar hókumotor dui lombor foreign minister Bormar rajdán Naypyidaw modé sófor goijjé dé íbar modé boithókot mocora gorí Chaina edde military council loiyóna taallukot rakí businessor uore ham gorí zaibou dé yíanor fúañti yó Bormar bútore cánti aibálla yó kucícot tákibou buli yó hoiyé. Yían óiye dé RFA BBC report. Bangladesh Cox's Bazar Kutupalong register kemor bútottun tin zon Rohingyare hátiyar edde nicá zatiyo sis ais loiyóna dóra háiye buli yó APBn or hotá hoiyá zimmadar Mister Muhammad Juwel or torfóttun elan goijjé. Dóra háiye dé héçe bútore Rohingyar maiyafua Senuara Begom, 20 bosór, bafor nam Nozir Ahammod, zamair nam Bahadur Alom, ar íbar átor modé 380 gram foijjonto ais, kristal, nicá zatiyo sis lot faiyé dé yíanor fúañti yó. Ar dui zon Rohingya Abdul Shukkur, 29 bosór, bafor nam Abdur Rohim, íbar átor modé hátiyar edde héndilla Salamotullah, bafor nam Muhammad Siddik, íbar átor modé yó héndilla bekanuni hátiyar edde nicá zatiyo sis ókkol lot faiyé dé mabala loiyóna muúmikká kanunor torof sáñza di zaibou buli yó fulicor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé APBn report. Folostin Gaza de Israelor bútore soledde loraire hól gorí zaibolla buli Americanor Foreign Minister Antony Blinken Middle East ot sófor goijjé dé dec ínor nam dóijje dé Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Egypt, héndilla aró Arob dec ókkol loiyóna mocora goijjé dé híbat Turkey President Erdogan loi de héndilla Jordanor bacá Abdullah de héndilla Qatar hókumot loiyóna mocora gorí muúmikká WFP loiyó mocora gorí muúmikká Folostin Gazar modé modot foóñsaibolla de lorai ókkol soledde híinore cántir torof hól gorí zaibolla de muúmikká Gazar modé hefazoti intezam loi hókumot boni aibolla buli Americana de héndilla Middle East loiyóna muúmikká mocora gorí zaibor asé dé híanor fúañti yó. Ar saidor torfóttun, Israelor torfóttun Folostin Gazar uore din bodin bombari ókkol hámla gorónor zoriya decóitta ókkol becá beci mara zar buli yó hoiyé. Turkir President Erdogan loi mocora goijjé dé íbat muúmikká hom thaimor bútore lorai hótom ói aibor héndilla rasta dehá zar buli yó Foreign Minister torfóttun hoiyé. Yían óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.